basta. Un peo più basa la cambia, un peo più alta la pasa. Xe chi 2 centimetri, quel centimetro che fa la diferensa. Sì. Corta. Un po' più alta. Ancora come se doveva che mal de schena, dai. Colpi de roba dela Ultra, ben che se vede che matina. Paso due volte, dove, sabato scorso. 12 e 8, no so che ga perso più de tanto. Neta. Le scarpe no se pol meter. Anca meso el coso sopra par no rovinar. Sì. Go visto. Ghe ga meso la goma par no sbrisar. Anca parché i ga piturà. I ga piturà qua. Sì, sì, sta piturà. Sì, sì, no, no, pensavo che gavese fato l'olio. Sta piturà e no me gero acorta che i ga meso, parché co le scarpe purtropo, quando se vien via, queste pie, ora se te va. Le barufele, quele che se mete in mano, no? Purtropo. Anca par no scivolar, na volta. Sì, piturà. Me son acorta che i ga piturà, che sabato scorso no gera quel grigio dove ti se senta, eh? No go capìo cosa che deve fare, che ga tolto quel pezetino là, che prima se sedeva, dove che la siora là. Probabilmente. E me ga dito un che ga da metere, che deso co la contesa deve metere qualcosa, no me ricordo. No go capìo ben, sta tuta la parola. Che ga tolto quel pezo là e quel pezo qua. Sì, le ringhiere, lasù dove che se siede, cose dove che mete portaboce, portaverte roso. E ga fato un po' de qualcosa. E dopo i ga ribaltà anca i cambi. I me ga dito, go sentìo. Sì, sì. Ga dito che bisogna rifarlo, ogni 3, 4 ani farlo sto lavoro, rifarlo, parché... Digo, basta che sabato parona me lasa andar de sola. Ah, parché no ghe lasa mejo? No, no. L'altra volta me ga dito de no. Ah, no, ma no, me va a rovinar cosa? Sì, sì, va ben. No, anca parché da sola se riprende mejo. Vabè, ma sta atento, se che uno andando su cusì che rovina, vojo dire, no? Ah, uno ga le sue idee. No ga gnanca notà el punto. Boh, se no se ga gnanca notà el punto. No, no mi so. Mica, sì. No, gaveva fato do punti. No, la paregiada che perdeva de 2. E ga fato l'ultimo scarto, riva a paregiare. Due punti. Tre de salvesa e un promesa. Alta. campi lì. Tira mai, qua. Gava no tira mai, no? Se deve tirare una volta all'anno. Sì, no. Come? Cosa fa? Sì, no, per dire, no è che tiri. Te vedarà una volta al sabato, gnanca ora. Forse. Gnanca. Vista, basta. E poi ne ha fatto un po', sì. Che speciale, ma. Scolta. E anche el sol che ghe dà fastidio, secondo mi, no? Ma... Per ti, mete na tendina lasù. Che va ben fisa, secondo mi. Na tendina. Na tendina. Sì, sì, che fare in 20. Non lo so. Infatti che poi scarpe sporche, no? Invece. Era che provava le scarpe. Tutta la sera palestra. Così ha fatto su quel tasto, infatti che va là Infatti ha fatto dentro una scarpa che sporca dove ti abitui. Se ciapa el bain sul zenocio, sul zenocio, no, ciapa. Che tega. Ancora, che velocità là che fa male, no? E poi, eh? No, perché steta lì, se no piove. Posa eser cusì. Cioè, proprio in pieno lo ciapava. C'è ma Che xe ndata su un po' de ghiacio, forse. Cosa? Varda, varda. Spray. Darghe un po' de spray. Ah, beh, ma sora. Sì, perché fa efeto lo steso, ma sì. No, perché se xe spray no va tanto ben su la pele. Ah, no. Se xe spray no, ghe vol na garza. Ah, eco, basta. Beh, prima se buta su la braga, deso la tira su. E poi magari c'è una bona tela, così potente. No? Perché continua a lamentarse. Eh sì. Che no riva, caso sta? Sta spostando che no riva el bain ancora. No, tre, sì, sì, tre, tre. Ah, sì. fato tuti e tre parché le faria da sora là, se meto el grandangolo se ciapa tuto el campo e va. Qua me toca girare. E gnente. Qual è questo? Ma può essere che anche il ghiaccio così istantaneo. Sì, entra molto. Entra molto. Si stecca, sa, quando che riva. Lo so. Una volta che lo vien verto, che sempre vai, dai. Non so se che sia sbagliato. La seconda no, la prima sì. Vedi che serve el allenamento. 4, 8, 4, 1, 5, 1, 5, 4. la bocia. Ah, che bravo. No se ga gnanca segnà punto, tre. Ah, deso go capìo parché. Te ga visto come xe la bocia? No, no, xe dentro. Alta. Tira pronti. dei tradisionali. Anche forse che va in su zenoci che va in. Parché prima gera Comunque sempre 5 a 0. Sì, dai. Era dificile. Ma senti cosa, avevo a Milano. Alta. Era di là par cambiarla. Però puntini su puntini. Sì, parché se vol tirar la masa, podeva giocarla benisimo la bocia.